Dewch i ni fynd i weld ein pwyntiau class chart, ie? Cassie, fedri di ddeud wrth Mrs Rowlands sawl pwynt sydd gynnu ti? Mae gen I 27 pwynt. Mae gen i 27 pwynt. Gwych, Cassie. Megan. Mae gen i 28 pwynt. Gwych. Mabon. Mae gen i 22 pwynt. Gwych. Sawl pwynt llaw i fyny? Sawl pwynt sydd gan Tian. Llaw i fyny. Sawl pwynt sydd gan Tian. Pwy fedrith ddeud sawl pwynt sydd gan Tian? Reit. Gwenllu. 26. Pwy sydd ar mwyaf o bwyntiau heddiw? Pwy sydd yn ail? A pwy sydd yn drydydd heddiw? Pethau wedi newid yn do. Heddiw mae Tian a Greta yn gyfartal.